Ma bježi mi odavde, bježi mi odavde, ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem, samo što mi je tajna baza otkrivena, sad mi se ovo dešava, halo, braćo moja, mislim da me je duh prankovo. Nije za jebancija, bratine moje, znači uzmimo i stepence da popravim, jer znate vrlo dobro da mi je na kraju prošlog videa tajna baza otkrivena, jer rekao da uzmimo i stepence, barem da popravim, da se mogu normalno penjati, jer šta ću ja sad ako je otkrivena, neću ja nju zapaliti, skorišće, normalno, ogladim, rekao, aj taman, odim dole oko lubenica da se pozabavim, imam šta i da vidim. Braćo moja, ogroman tunel. Ako mislite da se sprdam, sad ću vam dokazat, znači da nije sprdnja, znači sad ću vam dokazat da nije sprdnja. Pazi ovo, buraz moj, i ovaj šišmiš je tu. Ne mogu vjerovat, buraz moj, nije mi dobro, života mi nije dobro. Vi lajkujte ovaj video, lupite subscribe koliko još uvijek niste i upalite to zvonce, jer ono, ovo će da postane još zanimljivije, ali vama, meni iskreno i neće baš. Odmah sam upalio snimanje i odmah iste ove sekundije želim da odem i da istražim ovaj tunel, šta se ovamo zapravo dešava, kakav je ovo zvuk, zombi negdje gori, braćo. Zombi je negdje gorio, pa nisam lud, znači jeste čuli i vi, jeste, ja nemam pojma, znači ja moram smir se žene, uzet ću ovu mrkvu, ponijet ću sa sobom, znači to je to. Hajde da vidimo šta je ovamo, jedi šone, jedi, joj trebao bi se vratiti, a gore sad ću da se vratim, znači da se obezvidim što se tiče, razumiješ, oružja, napravim neki dijamantski mač, napravim pa šta ja znam, neki armor i bukvalno onda idem, buraz moj, gledaj sad ovu, polako ćemo, znači polako pravimo armor. Ne smijem dole da odim nenaoružan, braćo moja, halo, evo ja mislim da sam se obezbijedio i mislim da će mi ovo sasvim biti dovoljno, znači ukoliko me neko napadne, znam, jebi ga, buraz moj, svako ima svoje sredstva odbrane, u ovom slučaju ovo je moja, vidiš, počeo sam mucat, buraz moj, jeste spremni, idemo da vidimo ko stoji iza ovoga, gledajte koliki je ovo tunel, šta je ovo, moj brate, pa možete misli koliko je njemu trebalo da kopa, ako god je bio. Jeboli te fes, gledaj ovo, Oj, kad mi srce nestade, dva creepera i skeleton, buraz moj, odi vamo, vidiš, bolje što sam uzeo ovaj mač, ajoj, nemoj puć, molim te, tu, dobro, polako, dođu vam i ti, moj bra, odi vamo, konju jedan, joj, kogod da stoji iza ovog, najeboje, pa saznaćeš one kad tad, moja braćo, ne, puko je, dobro je, živ sam, okej, super, ima li još gdje koga nema, idemo dalje, pogledajte vi koliki je ovo tunel, bratine moje. Ja ne mogu da vjerujem, jednostavno samo želim da požurim, pogledaj šta je baklji ovdje, buraz moj, i pored ovoliko baklji uspjelo je da se... Ovo nijemo, onda je neko doveo ova dva creepera i skeletona, znači vrlo dobro znate da pored baklji ne mogu da se spunuju mobovi. Samo me zanima gdje ovaj tunel vodi, znači samo me to zanima, bratine moje, pogledajte vi koliko je ovo čudo, pa ja ne mogu vjerovat, znači ja ne mogu da vjerujem, ajmo polako, šta je ovo, neki merdevne ovamo, stan, čekaj, poznato mi je ovo nešto, ljudi moji, ovo je, Krskova baza, nije moguće, neko je napravio tunel od moje baze do Krskove baze, šta? Čekaj, znači ovo postaje još zajebanije, znači ovo mi automatski govori da nije Krsko. Ne znam šta je, ne znam ko je, ne znam zašto je ovo duh nama uradio, buraz moj. Znači, jel moguće ovo, bukvalno smo u Krškovoj bazi, buraz moj. Ne znam koliko vas se sjeća da sam ja Krškovu bazu otkrio još onda kad sam ga špionirao, šta je ovo, kakav je ovo sad pjesak ovdje. A, majmun zagradio, ali ko bi ono mogao da uradi i koji je razlog? Šta? Otkud ovaj dvorac ovdje, ljudi moji? Halo, braćo moja! Ja izlazim iz ovog preživljavanja, ne želim da ostavim impeta i Krška ovdje, buraz moj, gledajte ovo, dvorac je ponovo tu. Pa kako, siguran sam da smo ga Impe, Krško i ja srušili u prošlom videu. Smir se čovječ. Ne, bježim ja odavde, jeboti ovaj dvorac, znači, pa ubijeđen sam da smo mi ovo srušili. Stani, ako je se dvorac vratio, onda znakovi nisu, jer koliko se sjećam, onaj dan kad smo rušili dvorac, ovdje su bili znakovi, a sad je ovdje bazin. Šta? Ko je ovaj bazin napravio, buraz moj? Znači, ne vidim nikakvu pojentu.
ovog bazina, ali jebo bazin, znači jebo bazin, buraz moj, nek me neko ovo objasni ovamo. Ajoj, brate moj, ajoj, pa sam molim Boga da nije ponovo rupa kod moje kuće. Znači, samo molim Boga, jer isto tako, kad smo rušili dvorac prije tog, buraz moj, znači, rupa je bila u mojoj kući, ako se ne vara. Odmah idem to da provjerim, buraz moj, jer nešto mi ovdje nema smisla. Znači, bolje rečeno, meni ovdje ništa nema smisla. Još malo, pa sam kod kuće, aj molim te da nema rupe, aj molim te, jo, nema, dobro je, barem jedna dobra stvar u ovoj epizodi, znači hvala ti Bože, ajoj ljudi moji, pa kako ovo, borazeru moj, evo aman da noć pada, moje brate, znači inače ljudi, nisam ovdje ništa radio što se tiče ove palme, ma jebo palmu sad, znači jebo palmu. Bolje bi bilo da me neko objasni otkud onaj dvorac tamo i otkud veliki tunel ispod moje tajne baze, šta, kako, gdje, ko je. Ništa, bratine moje, mislim da bi najbolje bilo, pošto je noć već, ajde da kažemo, pala, da ja sad prespavam i da sutra dok ustanem, odim u svoju tajnu bazu, uzmem samo najpotrebnije stvari i bježim što dalje odatle ili možda čak da započnem neku novu tajnu bazu, ne znam, ali prvo da prespavam. Dobro jutro, kako kome, meni iskreno i nije, znači meni iskreno i nije, vidite šta mi se dešava, znači ponovo neke paranormalne aktivnosti, ponovo neke jako čudne stvari, ne mogu sebi doći, jebuti sve ovo, idemo u tajnu bazu, buraz moj, idem izvid šta se dole dešava, znači ipak sam to odlučio i opet kažem, znači uzijet ću najpotrebnije stvari i privremeno ću da se iselim iz one kad mi srce nestade, buraz moj, skeleton me gađa, vidio sam zombija. Ma ubijte vi mene, ali meni ovdje ništa nije jasno, znači ništa mi nije jasno, čekaj što ne, smir se, sreća, pa su mi ostali dijamanti u onom čestu u prošloj epizodi, idemo uzeti najpotrebnije stvari, ja mislim da su mi u ovom čestu, znači poput cobblestone i ti stvari, dobro, imamo ovdje dosta neki ispečeni stvari, uzimamo ovo sve, što da ne, burazmo, ima, oj, vidiš šta sve imamo ovdje, čovječ, uzeo sam ove blokove, sad moram da odim i da uzmem onaj krevet, znači moram negdje prespavat kontaž, čekaj, jesam imao ovdje čestu kakvih stvari, imam kabustuna, uzmamo i to, imam ovdje lubence, imam još tak gdje, evo drva mi treba i još samo krevet da uzmem. To je to, sve sam uzeo što mi treba, barem se nadam, buraz moj, čekaj, još samo malo hrane da uzmem, znači samo malo hrane da uzmem i bježimo, znači privremeno, buraz moj, dok se još malo razumiješ, ono, ne skontam ja u glavi šta i kako, ali kad se skontam i kad se vratim ovdje, ima da ga otjeram kogoda je, znači kogoda mi radi ove stvari. Ali ne znam gdje bi mi sad najbolje bilo da ja započnem svoju novu tajnu bazu, ili možda da se vratim u ovu, ma neću, bježim iz džungli, pa znam gdje bi mogu, halo buraz moj. Bratine moje, došlo mi je u glavu da napravim tajnu bazu ispod onog bazenčića krskovog. Šta mislite o tome? Mislim da bi to bila odlična stvar, baš iz tog razloga što prvenstveno ni impe ni krsko me sigurno ne bi skontali, krsko pogotovo zato što gdje je logika da mu pravim tajnu bazu ispod bazena, ono, what the fuck. 10 seconds later. Znači samo moram pas da neko od ova dva majmune ne uđe na server, čekaj, prvo što pravimo crafting table, to je to, sad moram lopatcu da napravim, znači kako ću lopat napraviti, neću od dijamanata, razumiješ, jer nema potrebi da trošim, znači napravit ćemo ovakvu lopatcu od stona i kopamo dole, što dublje, buraz, čekaj, jao, nema, imam kramp, ja sam ćorav, pa ja ne vidim, buraz moj, znači ne vidim, pa gdje ću razumiti. Ono što je najvažnije je da se ja za sad smjestim ovdje i moram bukvalno da spazim, moram da se pazim, zamsti ako slučajno neki mob mi ovdje uleti, ali ne može sad je, znači, halo, znači dan je napolju, ali kad padne mrak moram da se pazim i moram isto tako da napravim neki tajni ulaz, buraz moj, ovdje, jer ako ne napravim, logično saznaće jedan od ona dva konja, najprije krsko zato što bukvalno pravim ispod njegove baze ovo čudo, razumiješ, ovu kuću. I ponovo sam čuo nekog skeletona, ali me to ne zanima, znači to me sad nas zanima, čekaj ovako, to je to, ovo sam popravio, znači, joj, ja glupan, vid mene glupana, ja trošim ovaj stun što sam ispekao, pa ja nisam normalan,
normalan, brate moj, pa jel moguće ovo, jel moguće da s meni ovakve stvari dešavaju, čekaj što ne, smir se buraz moj. Znate šta ću prvo da uradim, prvo ću ovdje da napravim neke merdevne kako mogu lakše da izađem, znači moram i gledaj ovo, moram ponovo praviti crafting table, pa joj šone majmune jedan što ni isponi odmah onaj crafting table odande, e sad moram da napravim ovako jedan chest, ili bolje rečeno dva česta ćemo da napravimo, spojit ćemo ih, vidi ovo, ima li mi šta gori kad mi se ovako čestovi ne spoji, ove nepotrebne stvari ćemo za sad odložimo tu, uzijet ćemo stikove, vid glupana, pa gdje, razumte me, bratine moje, znači nijem dobro, to je to, pravim merdevne, da vam treba još merdevina, joj, možda mi neće treba taj da vidim, trebaće, a šta će, to je to, merdevne sam napravio, ajmo ovako, ovaj blok ću ovdje da ostavim, znači za sad ću povremeno samo da uzmem, čekaj, odavde ću uzeti ovaj dio zemlje, to je to, i bukvalno ću ovako da zatvaram, ali prije tog moramo skloniti odavde ovaj crafting table, jer ono kontaž, znači zamisli, otkud crafting table ovdje, šta radi crafting table ovdje kad Krško izađe iz kući, kontaž, znači automatski će posumljat da mu je neko nešto radio oko kuće. Znači idemo dole, ovdje ćemo da stanemo sa ovim vidom, znači jebi ga, gdje mi je ova zemlja, ajde gore konju jedan, joj, sam da jednom ne zaboravim za ovo čudo, nekad u sljedećim epizodama ćemo ovo da proširujemo, gdje mi je krevet ljudi, ubijeđen sam bio da sam krevet ponio sa sobom, pa jel moguće ovo, ne, ja ću ovdje da stanem, bratine moje, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste ostavite like, ostavite subscribe, to je to, veliki pozdrav, šanta, vidimo se, čujemo uskoro, poj.